Nos ta biahando en principio cu cinco team. Esaki ta prome biaha cu nos ta bay participa na un tournament asina grandi. E ta un tournament cu nan tin 12 aña ta organisa caba. Y pa nos esaki ta prome biaha, un experiencia nobo pa e muchanan, vooral di mirando di e chikitonan cu nos ta biaha cune te na sub 11. E ta yama Medellin Soccer Cup. Nan tin hopi team, dus mi no por duna e amount precies, pero mi sa cu tin mayoria team. Nos ta bay encontra Panama, Mexico, Medellin mes tin hopi, Santo Domingo, Aruba ta super me biaha participando y no. Cu mucha nos tin un 70 pa 80 mucha, incluyendo ya nos tin tur mayor tambe cu ta bayendo. Nos tin categoria di sub 8, sub 9, nos tin 2, sub 10 y sub 11. Bueno, ta algo cu ta tur hende, mi ta kere, ta sumamente excited. Ta algo nobo pa muchanan, vooral e chikitinnan, cu mi ta kere nan ta keda sin drumi par di dia, e dianan ta yegando. Sowieso pa e mayornan mes tambe, pasobra cu nunca nos no a yega participa den un tournament asina. Normalmente ta camp nos ta organisa aki na Aruba, pero pa e muchanan sowieso, mi ta kere tambe ta hopi bon, pa mayornan tambe pa mira nan yiunan internacional, bay bataya contra otro teamnan di Colombia, cu tin hopi team, Panama, Mexico, manera m'a bisa y Santo Domingo.